Imagine an island with shallow, sparkling blue waters and sandy beaches, visited by critically endangered animals, musical with birdsong, and remote from bustle and noise of human habitation. Add colourful coral reefs and 7-metre-high mangrove trees to that picture, and you'll start to get an idea of the peace and beauty of Putina Island. Putina is host to critical marine habitats containing internationally important species, as well as other charismatic wildlife. Seabirds, such as the flamingo and the osprey, diverse species of dolphins, and critically endangered turtles, are all found in and around Putina. The island's waters host the planet's second largest population of dugong, large marine mammal, Putina is located approximately 130 kilometers from the capital, Abu Dhabi, in the United Arab Emirates. Lies within the UNESCO-designated Marawa Marine Biosphere Reserve, the first and largest in South America. Significant coral community and hard corals are special, as they survive in high temperature and salinity above their record tolerance. The long stretch of natural mangrove trails along the backfoot of mangroves is the versatile wildlife. Shoreline birds, fish larvae, and crustaceans. Over 21 species of marine algae, extensive seagrass meadows provide a variety of marine wildlife. Dugong is the shyest carrier in the island, a gentle, graceful marine mammal, also known as Abu Dhabi hosts the second largest dugong population in the world, the majority of which are found in the water. Every year, a stunning and critically endangered terrestrial turtle returns to nest on the animal monitoring has revealed a number of origins. Several bird species take refuge in the winter because of the abundant availability of food. Stop oversight for migrating birds, breeding osprey, western red heron, the bridled and the white-cheeked tern. In addition, Putina is a roost site of the Socotra cormorant, supporting approximately 20,000 to 25,000 birds. An undisturbed but threatened paradise, Putina has much to teach mankind about environmental protection and survival. The booming threat of climate change, Putina is a key asset in the fight to understand and avert this threat. Putina's continued survival and protection must be ensured.
narita hoy ng tuwanag mo. Alas ang pagkubahara na nirohani inampangit narita hoy ng tuwanag mo. Alas ang pagkubahara na nirohani inampangit Ulan hoy na nasa tulap ni Gogopi si Baraki.
sakit ay sabar doho manawi alay umur datang ke perjalanan sayang sosai daina sudah panggalawi ulang diingat akapan bahenaki tangian kolawinan asa dengan
napa ture-turea, napa godang-godangan, nama memehong sudena denggani. Sodi hilala tahe nalojai, ditinggang udan di dadang hari, lapas sari-sarian, lapas sekolah honang, anggiat sah sudena geleng mi. Sotar badosa, holong bunda margeleng mi, hujaloro ama, hujaloro inan, upadi lo jami. Sahur matu amanda inang nalagu, sangap doho ama, sangap doho inang, dihami keleng mo. Sodilala otahe nalojai, ditinggang udan di dadang hari, lapas sari-sarian, lapas sekolah honang, anggiat sahat sudena geleng mi. Sotar balosa, holong bunda margeleng mi, hujaloro ama, hujaloro ina, upadi lo jami.
Holalau mangalului naho partu ulaumi asa adom namo hali siganu paridi murhat manu tugi jangan rio ama diulau kosi ulau bukan paridi daging mi ngatung maheu totong di tau kodoi tugi jangan rio ama paulat hosalo jai mertu balhoroko siganu paridi dihalo jauh mi ama itu mana ngata gona hipas maho doho dai langi pantahe mi ama jangan rio ama diulau kosi ulau bukan paridi daging mi ngatung maheu totong di tau kodoi tugi jangan rio ama paulat hosalo jai mertu balhoroko siganu paridi dihalo jauh mi ama yang tak tulus itu mana ngata gona hipas mau doho dai langi pantahe mi ama paridi
Lao suwi daho Dung marhasohotan mahape Pajupang ikon pajupang mahape Ausura hutangion podari dama dainangi Namang oraya Marboru silebangi Saut mau nuai Sumol solbangi Alai sohaulan sudenai Maulani ohono kutuho Leleng hupaiba di dia doho Dakaulahan bemula poso Horas maho horas nangan Aut surah hutangion podani dama dainangi Namang oraya marboru silebani Saut mau nuai sumol solbagi Alai sohaulan sudenai Maulani rohono kutuho Leleng hupaima di dia doho Dakaulahan bemula poso Horas maho horas nangan Dakaulahan bemula poso Horas maho horas nangan Dang na lupa au tuho Dang na tar lupa honau Nang pedao sian lambung mi Hola kodo daito Hola kodo hasian Dana manggohi daro haki Pos maro
ganai pikiranki ditiki pasirangani ku ingot manai hajit nai taononi manitik manjai dina menjalan tangani marsirang mahape iko masuk marokati sapatani putai
tiurhon dalam hangoluani. Martongani aseko Tuhalat silebani Masada-sada bulunga Naso marsi adopani Sapatani Napatiurhon dalam hangoluani. Sapatani anatai tungi sema naoni. Sapatani Napatiurhon dalam hangoluani. Oh putai mana manggonggong tondini. Napatiurhon dalam hangoluani. Dan dengan madonga-donga bagas behorong di tua alai palias mai dalam saniku jangan haleng kabe orang ketiga
Unang besa'y lamos roham tua Tung papos marohami dahang siya Holoki tuho Tung gamos rohasia Papos roham dia Hola cosa sadaho Hola na tu sirohami Hola na urona boy mga chuho Takas story Di botohong ito Dang naman may ama Makahulong ito Ang Surabaya manian Dungdungan ku bulani Lehorok ku matuho Labalas rohani Mana janji yang dirahaki Ikan hosa utiang Pos roham diaw Itang holan horo hasia Pasahat na sa rohaki Ang holan ko naman natunang sa hatro di na lang matea
rohan Nekel maho hasian nalaku Posroham dan gabusaku Tiok matang aku Ulang sayang Tuhan Ai holang horong Nah hati hati Tung so jadi sirah Nasapi ng niro-niro ka Nekel maho hasian na lagu Posroham ng gabusaku Tiok matang aku Aku ini yang terdundung siru modang bulat tulai putih konoku hasian jalaban okuman di podoman mi asa sonang rohan Irianan terbahenau
sidoli tinoromi Satoki nondo auro Pasahato kuma Horong nadiro hakong Tuhora uli Naragu Habe yang punya bayar Sama sidoli tinoromi Oami Hasia Itadi koko sasadaan Halani fokus ni damang dainan Ni mambali ko masirana Siako Hajib nai Damo nai Sintau nako Halani moloki Putih konok kudo Siromotang bulan tunai Jala bahenok kuma di podobanmi Asa sonak rohan At boy niyan tarbahena Somo sidoli tinoromi Satoki nondo auro Pasahato kuma Holong nadiro hakong Tuhora uli Naragu Ditarik koko sasaran Dalonai sitamako Harani moloki Haberang putar bahena Sama sidoli tinoromi roami Hasia Ditadi koko sasadaan Fokus di damang dainan Ni mambali ko masirana Siako Hajib nai Damolai Sintau nako Harani moloki Tuho Sia soluk na lemposian hati yang nasuana digijat miulu tak sohaburia luka sotar bolongku tupitu hali tari barai sosesa sotar haiso tungi domulani sikap mabar-bar mulai badan matutup songkok si balapung ini biar dibangun luki holan naman untuk gogokuwa tarsona logo natunggu gotos na
Masih uman sifat
baheno taono namai padokoni bagiani Gutang di tengah jalan maha bersiko lagi sudah naik alani bagusani Sudah
isi dolito hitana dua masih taja pertemuan di rohata asap di rohata tukar logi ditingin pasiragadi promosi tutu kita itu mabudu jati naik kodok bajuma 1 bulan 1 tahun tarpai bakau dino apela sobar naro di dia dulu sidongan pagoda masih nolak malu dan tubuh dolok simar terluntungi nadi tapi ditawi isi doita kita nadua masih taja pertemuan di rohata asap di rohata tukar lobi ditinggi pasiragani kobosi tutu kita itu mabudu jati naik kodok bajuma 1 bulan 1 tahun tarpai bakau dino apela sobar naro di dia doang sidongan pagoda di dia doang di dia itu margoyang gembira pada ohoso lumunar sakni roha guna poso doli bulung na poso na tobang marluhut masudena idi ape maringanan tapsel madina tu pasaman palas dohot paluta parlabuhan batu pe margoyang masude sol lele tiding papa remi mi remi do do do
hita margoyang gembira pada ohoso lunga sakni roha Luna poso dohot na uli bulu na poso na tobang marluhuk masudena pada ohoso lunar sakni roha Luna poso dohot na uli bulung na poso na tobang marluhut masudena Idiape maringanan taksel madina tu pasaman palas dohot paluta parlabuhan batu pe margoyang masude sol lele tiring papa remi mi remi do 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 mi margoyang masude parihita margoyang gembira pada ohoso luna sakni roha luna poso dohot na uli bulu na poso na tobang marluhuk masudena
bersinar. Indonesia tersarigona Borhat
sena di baliani napa boa wana orang hari hehe maho walaina sia lagi podo mami asa tumbur hatana tu perjalanan